Estas son las tres comidas más peligrosas para tus riñones y te aseguro que la tercera no te la esperabas. El primer alimento peligroso es la sal. Causan una retención de líquido en el cuerpo, forzando mucho más el trabajo, que debería ser sencillo, de tus riñones. El segundo es el azúcar. Hacen que tu sangre se vuelva más pesada. Como almíbar, le cuesta mucho más filtrar a tus riñones y de hecho las personas que más tienen daño renal son las diabéticas o con azúcar alta. Y el tercer alimento más peligroso para tus riñones es la proteína. La carne roja muy pesada, el pollo, pescado, frijoles en cantidad sobrecargan tus riñones y lo dañan lentamente y sin retorno. Asegúrate que tu dieta sea balanceada y repáralos antes que estos no tengan retorno.